YouTube. Okay. Okay. Do you have a YouTube link? Yeah, I will send. Hello. Hello. Good afternoon, Minglava. Yeah, Minglawa. Good afternoon. I'm Ravindra Jain. Welcome everybody for today 4-hour health talk. And today our 4-hour health talk is on very important subject, that is liver transplant, why and when. So today I got two distinguished speakers. One is our Dr. Nevintan, young and dynamic liver surgeon from Myanmar. Mostly people know him very well, and he has worked few of the top liver transplant surgeon in the world. And another, we have Dr. Hirak Pahari from Medica Super Specialty Hospital, Calcutta, and he is also very young and dynamic liver transplant surgeon. He just come back India from so many year experience in US. So today we will going to talk all thing about why and when liver transplant need to be done. So first I will request Dr. Nevintan for his presentation about liver. Welcome, Dr. Nevintan. Thank you. I'll be talking mostly in Myanmar language, okay? Yeah. I'll share the PowerPoint. Yes, please. Start there. Can you see my PowerPoint? No, just again, do it again. Can you see my PowerPoint? Share screen. Share screen. Yeah, share the screen. Yeah, I'm sharing. It will come, just wait once. Can you see me? It's still not. Share. Yeah? Yeah, now get it. Okay. Yes, doctor. So, my name is Dr. Niwindam Shibare. Yangon Specialty
hospital ဂရင်900မှာကျွန်တော်တာဝန်ထမ်းဆောင်နေပါတယ်အခုကျွန်တော်တို့ပြောမှာကတော့အသေးအစားထိုးဘာကြောင့်လုပ်ရမလဲဘယ်တော့လုပ်ရမလဲเนาะအဲ့ဒီဟာကိုစပြီးပြောမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ training တွေကတော့ကျွန်တော်ကထူးထူးဆန်းဆန်းပေါ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာ2004ခုနှစ်ကအသေးအစားထိုးလုပ်တယ်2009ခုနှစ်မှာတခါအသေးအစားထိုးနောက်တခါအောင်မြင်အောင်လုပ်နိုင်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့အသေးအစားထိုးကဒီ program တွေကလက်တိုက်မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်မဖြစ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ program တွေရဲ့ဟိုဟာကအစအဆုံးကတော့ဘယ်ချိန်မှလဲဆိုတော့ဆရာကြီးဦးတန်းတွင် founder လုပ်ပြီးတော့2014ခုနှစ်မှာစတော့မှသာလျှင်အဲ့ဒီ liver transplant program မှာစပြီးတော့လုပ်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ liver transplant ကကျွန်တော်ခုနပြောခဲ့သလိုပဲ2004ခုနှစ်မှာကျွန်တော်တို့ decrease donor liver transplantation ဆိုတာတည်တဲ့လူရှိရနေပြီးတော့အလုံးချင်းပေါ့နော်လုပ်တဲ့ဟာတစ်ခုလုပ်ပါတယ်နောက်တစ်ခါ2009ခုနှစ်မှာဦးအောင်မြင့်နိုင်တဲ့လင်းထက်လိုင်ဆိုတာသူကဟိုပါပေါ့ရောက်ဖားကနေပြီးတော့ဦးအောင်မြင့်နိုင်ကိုလင်းထက်လိုင်ကနေပြီးတော့အသေးတစ်ချမ်းပေးပြီးတော့ living donor liver transplantation ဆိုတဲ့ဟာကိုလုပ်ခဲ့ပါတယ်နောက်တော့2015နဲ့16မှာကျတော့ဒီဟာ establish ဖြစ်ပြီးဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ liver transplant တွေကိုစက်တိုက်လုပ်ပါတယ်ကျန်တာကတော့ကျွန်တော်တို့ဘာခေါ်မလဲဆိုတော့အသေးနဲ့သဲကြီးလမ်းကြောင်း pancreas ခွဲစိတ်ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ဒီအများကြီးအတွေ့အကြုံရှိပါတယ်အဲ့တော့ liver transplant ဆိုတာဘာလဲလို့ကျွန်တော်တို့ပြောရမယ်ဆိုလို့လူတွေနားလည်အောင်ပြောရမယ်ဆိုရင်ကားတစ်စီးကအင်ဂျင်မကောင်းတော့ဘူးအဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ engine ကိုလဲရတာလေအဲ့ကကြတော့အဲ့လဲရမယ့် engine ကနော်ကောင်းနေဖို့ပဲအရေးကြီးတာကျွန်တော်ကတော့ဒီကျန်တဲ့ process ကတော့ကားသမားနဲ့လည်းမဆိုင်ဘူးဘယ်သူနဲ့မှလည်းမဆိုင်ဘူးတကယ် specialist တွေနဲ့ပဲဆိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ဘယ်လိုလူတွေကအသေးအစားထိုးလုပ်ရမှာလဲဘယ်လိုလူတွေအသေးအစားထိုးလုပ်ရမှာလဲဆိုတော့အသေးကလူရဲ့နေ့စဉ်လုံဆောင်နိုင်တဲ့ကာဝေဝတ္တရားတွေဖြစ်တဲ့နော်အဖာချီတဲ့ကိစ္စတွေတွေးတွေတိတ်တဲ့ကိစ္စတွေနော်လုပ်တဲ့ပုံမှန်လုပ်ငန်းတွေအများကြီးရှိပါတယ်အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးသူတာဝန်မထမ်းဆောင်နိုင်တော့တဲ့အခါကြလို့ရှိရင်အသေးစားထိုးရမယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကဆုံးဖြတ်ပါတယ်အဲ့ကမှာကျွန်တော်တို့ကရည်ရွယ်ချက်နှစ်ခုရှိပါတယ်တစ်ခုကတော့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီလူတယောက်ကအသေးစားထိုးပြီးသွားရင်သူ့ရဲ့ survivor ကတက်လာရမယ်နောက်တစ်ခုကသူ့ရဲ့ quality of life ကတက်လာရတိုးတက်လာရเนาะဒါကတော့ကျွန်တော်တို့အသေးရဲ့ကီနီယာပုံလေးကိုပြောတာပါအဲ့တော့အသေးစားထိုးဘာကြောင့်ခက်တယ်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီအသေးရဲ့တီနီယာပုံလေးကြောင့်ပဲခက်တယ်လို့ပဲပြောပြရစီเนาะဒါကိုကျွန်တော်ပြီးရင်ထပ်ပြီးတော့အသေးစိတ်ရှင်းပြပါမယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင်အသေးကကျန်တဲ့နေရာမှာသွားပြီးတော့အစားထိုးလိုက်လို့မရပါဘူးရှိတဲ့နေရာညာဘက်အပေါ်ကြောက်မှာပဲအစားထိုးလို့ရပါမယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင် तू ကအစာအိမ်ဒီလုံး pancreas ဦးသိန်းဦးမကြီးအစရှိသဖြင့်ဒီအင်္ဂါတွေကနေသူ့ကိုရမှတာနေ तू ကပြန်လည်ပြီးကြီးထွားလာမှာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ portal vein ဆိုတာကျွန်တော်တို့ကရန်ကိုယူကြည့်ပါတယ်အဲ့ဒီအဲ့ portal vein ရတဲ့နေရာရှိတဲ့နေရာညာဘက်တော့မှာပဲကျွန်တော်တို့အစားထိုးလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီဟာကတော့လူနာတွေဘယ်တော့မှဒီလိုအသေးတွေနောက်ဆုံး end stage liver disease ဆိုတဲ့ဟာဖြစ်သွားသလဲဆိုတဲ့ဟာကိုပြောတာပါအဲ့ဒါတော့ဘယ်ချိန်မှလဲဆိုတော့သူတို့ကအသေးတွေခြောက်သွားပြီเนาะအဲ့အသေးခြောက်သွားတဲ့အတွက်အသေးမှာရှိတဲ့เนาะ tissue တွေအကုန်လုံးကသူ့ရဲ့ tissue ပုံမှန်မဟုတ်တော့ဘဲနဲ့သူ့မှာဒဏ်ရာတွေနဲ့เนาะဒဏ်ရာတွေမျိုးစုံရသွားပြီးတော့အသေးရဲ့ပုံသဏ္ဍာန်ကမမှတ်မိနိုင်လောက်အောင်ပျက်စီးသွားတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒါကို end stage liver disease လို့ခေါ်ပါတယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကတေချာရှင်းသွားအောင်လို့ဒီလိုပုံလေးနဲ့ပြမယ်။ဒေါက်တာပဟာရီကလည်းဒီလိုပုံလေးတွေနဲ့ပြမှာပါ။ normal liver လေးကဒီလိုလှလှလေးချောချောလေးဆိုရင်တပြေးပြေးနဲ့အသေးရောင်တာအရဲတောက်တာအသေးစီဖုံးတာအသေးကတော့ဒီလိုအဝါရောင်လေးဖြစ်ပြီးတော့
နောက်ပိုင်းမှာတော့ဒီလိုပဲဒွတ်ပြီးတော့ရွတ်တွားလာတဲ့နော်အဖူးတွေအဖောင်းတွေဖြစ်လာတဲ့ cirrhosis ဆိုတဲ့ stage ကိုရောက်လာမယ်ကံဆိုရင်အသည်းကင်ဆာတောင်ဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တဲ့ຢာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကအသည်းရဲ့နောက်ဆုံး end stage liver disease လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့ဘာလို့အသည်းစားထိုးတွေလုပ်တယ်လို့အဲ့တော့ကျွန်တော်2010နိုင်ငံသားမှာသွားပြီးတော့တာဝန်ထမ်းဆောင်တဲ့အခါကျတော့ဟောင်ကောင်ကွင်းမရီမှာကျွန်တော်တို့ဒီအောင်ပြင်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ဘာကိုတွေ့ရလဲဆိုတော့9.5 သန်းရှိတဲ့နိုင်ငံမှာတပတ်ကို2ယောက်လုပ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့50ရှိတယ်တပတ်ကိုဘယ်နှယောက်လုပ်တင်တယ်လဲနော်ဒါပထမဆုံးတစ်ချက်ပေါ့ဒုတိယတစ်ချက်ကတော့ liver transplant ဆိုတာကသူကလူတွေကသူ့ရဲ့မိသားစုဆွေမျိုးအတိုင်းဝိုင်းတွေကိုစောင့်ရှောက်တယ်လို့ပဲမကောင်းတဲ့လူကြီးကနေမကောင်းတဲ့လူတယောက်ဟာကောင်းတဲ့လူရှိကနေပြီးတော့အသေးရလို့ရှိရင်ဆက်လက်ရှင်သန်နိုင်မှာပဲဖြစ်ပါအဲ့တော့ကျန်တဲ့နီးမျိုးစုံနဲ့ကျွန်တော်တို့အသေးကိုကောင်းလာအောင်ကုပြင်မယ်လေမရတော့ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကအသေးအစားထိုးလုပ်ပါမယ်ဘာဖြစ်လို့လုပ်ရတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်အသေးအစားထိုးမလုပ်ခဲ့လို့ရှိရင်ဒီလူတယောက်ကသေဆုံးမှာပဲဖြစ်လို့ပါအဲ့တော့ကလေးတွေမှာကတော့အသေးကပုံမှန်သဲကြည်လမ်းကြောင်းတွေပုံမှန်ဖွံ့ဖြိုးမှုမရှိတဲ့ biliary atresia ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတစ်ခုကြောင့်မလို့အသေးစားထိုးရတာများပေမဲ့လူကြီးတွေကတော့ကျွန်တော်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် hepatitis C တို့ B တို့เนาะ alcohol drinking တို့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာအရန်ကိုတက်လာပြီလေเนาะရက်သေးစားတောက်စားမှုတွေတက်လာပြီအဲ့ကကြတော့အသေးချောက်လာလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုးအသွေးတွေအန်နာတို့နော်နောက်တော့ confusion ဆိုတဲ့လူကဘာမှန်းကိုမသိတစ်ချိန်လုံးအိတ်နေတယ်နော်ပြီးရင်ဗိုက်ကြီးကပူလာတယ်နော်ပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်အဲ့လိုမျိုးအစရှိတဲ့အဆုတ်ပျက်စီးတယ်ကြောက်ကပ်ပျက်စီးတယ်အဲ့လိုအဆင့်တွေမှာကျွန်တော်တို့ကအသေးစားထိုးလုပ်ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကတော့အသေးစားထိုးလုပ်တဲ့ဟာဒီအသေးစိတ်ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီမှာပြောနေမှာမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ဘာကြောင့်အသေးစားထိုးလုပ်ရတယ်ဆိုတာပဲပြောပြမှာပါအဓိကကတော့ viral hepatitis ဆိုတဲ့ hepatitis B နဲ့ C နဲ့အဓိကပဲ alcohol အဓိကပဲနောက်တစ်ခုကတော့ carcinoma တွေပေါ့เนาะအသေးကင်ဆာတွေပါအသေးစားထိုးရပါမယ်လို့ပြောရပါအဲ့တော့ liver အသေးစားထိုးခြင်းလုပ်ငန်းကိုလူတိုင်းလုပ်လို့ရလားဆိုတော့မရပါဘူးအကယ်၍သူ့မှာကင်ဆာကအရန်ဆိုးနေပြီ HIV infection တွေရှိမယ်ဒီကိုယ်လုံးမှာယောဂပေါင်းတွေဖြစ်နေမယ်ပြီးလို့ချင်းစိတ်ယောဂရှိနေမယ်သူ့ကိုစောင့်ရှောက်မယ်လို့တရားမှမရှိဘူးဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်သူ့မှာလည်းအခြားဆိုးဝါးတဲ့နှလုံးတို့နော်အုံနောက်တို့အဲ့လိုမျိုးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ယောဂတွေဖြစ်နေတယ်နောက်တစ်ခုကအရက်ကမပြတ်သေးဘူးဆေးသုံးတာမပြတ်သေးဘူးဒီလိုလူတွေကိုတော့ကျွန်တော်တို့အသေးစားထိုးလုပ်မပြီးပါဘူးနော်ဒီကတော့အသေးစားထိုးရင်ကျွန်တော်တို့ဒီလိုလေးအသေးလေးကိုနော်နှစ်ချမ်းပြီးတော့2ယောက်ရသွားမယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးလေးပြောပြပါနော်ဒါလေးကလည်းအသေးစားထိုးခြင်းဒေါက်တာဘဟာရီပြောတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်အကုန်လုံးပါသွားမှာပါအသေးကိုကျွန်တော်တို့ကညာဘက်လဲစားထိုးလို့ရတယ်ကလေးတွေဆိုဘယ်ဘက်လဲစားထိုးလို့ရတယ်အစားရှိသဖြင့်လုပ်လို့ရတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အသေးစားထိုးခြင်းဆိုတာဟာအဖေကနေသားတွေသမီးတွေကိုအသေးပေးလို့ရတယ်လို့အမေကနေသားတွေသမီးတွေပေးလို့ရတယ်လို့သားသမီးဆွေမျိုးတွေကလည်းအဖေအမေကိုပြန်ပြီးတော့ပေးလို့ရတယ် dedicated gift ဆိုတဲ့လက်ဆောင်တစ်ခုပဲဖြစ်လို့ပါနော်ဒီနေ့ကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဒါအသေးစားလို့တဲ့ပုံလေးတွေဒါပြီးကျွန်တော်အသေးစိတ်ရှင်းမှာမဟုတ်ပါဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့ဟာကတော့ဘယ်တော့မှအသေးစားထိုးရမလဲပေါ့ဘယ်တော့အသေးစားထိုးရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကတော့ပြောချင်တာကတော့ကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့ဒီလူတယောက်ကအသေးစားထိုးဖို့လိုအပ်တယ်လို့ပြောခဲ့လို့ရှိရင်ဉာဏ်လီကောင်းလေပါပဲเนาะတခါတလေကြရင်เนาะအကယ်၍မြန်တာအလုံးချင်း program ဆိုတဲ့ DDLT เนาะအုံနောက်သေးတဲ့လူရှိကနေပြီးတော့ရတဲ့ဟာသာဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူနဲ့သွေးအုပ်စုတူတဲ့ဟာ match တွေ့လို့ရှိရင်လုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကအသေးစားထိုးဘယ်သူတွေမှာဘလို့လောက်ဆိုးနေပြီလဲဆိုတဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့မှာစမ်းသပ်တဲ့ဟာတွေရှိပါတယ်အဲ့လိုစမ်းသပ်တဲ့ဟာတွေက
ကျွန်တော်တို့ဒီမှာပြထားပေမဲ့လည်းရိုးရိုးလူတွေအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့သေချာပေါက်ရှင်းပြမှာမဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့လည်းအသေးစားထိုးခဲ့လို့ရှိရင်တော့ပထမ1နှစ်ပထမ3နှစ်ပထမ5နှစ်မှာ80ရာခိုင်နှုန်းကျော်เนาะအဲ့လိုမျိုးအောင်မြင်မယ်90ရာခိုင်နှုန်းကျော်အောင်မြင်နေတဲ့နေရာတွေရှိတယ်လို့အသေးစားမထိုးခဲ့လို့ရှိရင်တော့လေသေဆုံးနိုင်တဲ့ဟိုဟာတွေက problem တွေက20ကနေ50အထိချက်ချင်းကိုတက်လာနိုင်တယ်ဆိုတာပြောပြရစီအဲ့တော့အသေးစားထိုးလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့ criteria establish ဖြစ်ပြီးသားပါเนาะအဓိကတော့ကျွန်တော်တို့ကအခုနောက်ပိုင်းဆိုလို့ရှိရင်အသေးကင်ဆာသမားတွေဟိုကျွန်တော်တို့က family planning မှာဝင်ပါတာပေါ့နော်လူတယောက်ကအသေးကင်ဆာဖြစ်တယ်သူမိသားစုနဲ့လည်းအတူနေခြင်းသေးတယ်ကျွန်တော်တို့အသေးစားထိုးလိုက်လို့ချင်းရင်သူတို့မိသားစုနဲ့ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်တက်တန်းစီနေနိုင်သွားခဲ့သည်ဆိုလို့ချင်းကျွန်တော်တို့လုပ်တင်တဲ့เนาะအရာတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့အိမ်မက်တွေအောင်မြင်တယ်လို့ပဲသဘောထားရမှာပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနိုင်ငံမှာတော့မရှိသေးပေမဲ့ establish မဖြစ်သေးပေမဲ့ဥပမာဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဒီအလုံးချင်းပေါ့နော်ဒီဆုံးတဲ့လူရှိရအုံနောက်ဒီဆုံးတဲ့လူရှိရနေပြီးတော့ cycle accident ကား accident တို့ရှိရနေရတဲ့ဟာမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရှိမှာဘယ်လို list တွေလုပ်ရမလဲဘာတွေနဲ့ step ဘယ်လိုဟိုဟာတွေနဲ့ criteria တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဆုံးဖြတ်ရမလဲဆိုတဲ့ဟာလေးတွေကိုဒီမှာတင်ပြပေးထားတာပါဒါပေမဲ့လည်းဒါကရိုးရိုးတန်းတန်းလူရင်းတွေနားမလည်မှာဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီ score တွေမမြင့်လာဘူးဆိုလို့ရှိရင်15ထဲမကျော်လာဘူးဆိုရင်အသေးစားထိုးမပေးဘူးလို့ပဲပြောပြရစီเนาะအဲ့တော့အသေးကင်ဆာသမားတွေမှာလည်းကျွန်တော်တို့လူတိုင်းကိုစားထိုးလို့မရပါဘူးအသေးကင်ဆာရဲ့အဆင့်နှိမ့်သေးတဲ့အချိန်အခြားနေရာတွေကိုမပြန့်သေးတဲ့အချိန်เนาะကျွန်တော်တို့ criteria တွေရှိပါတယ်အဲ့ဒီ criteria တွေတဲကိုဝင်တဲ့လူကိုကျွန်တော်တို့အသေးစားထိုးပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကလည်းခုနပြောထားတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအသေးစားထိုးတဲ့အခါကြလို့ရှိရင် score တွေနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်တို့ဘယ်သူတွေကိုဘယ်လိုလူတွေကိုကျွန်တော်တို့ကเนาะဘယ်လို blood test တွေလုပ်ပြီးတော့ score တွေတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးကိုကျွန်တော်တို့နားလည်အောင်ဒါပြောထားတာပါเนาะအဓိကတော့ကျွန်တော်တို့လူတွေအားလုံးရဲ့ရင်ထဲကိုရောက်သွားစေမယ့်အချက်ကတော့သွေးအုပ်စုတူကိုတူရပါမယ်เนาะဒေါက်တာဘဟာရီထဲမှာလည်းပါမှာပါအိုသွေးသမားကတော့လူတိုင်းကိုလူလို့ရပါတယ်သူကိုယ်တိုင်တော့အိုပဲအလူခံလို့ရမှာပါ blood group တွေနဲ့တူတူပါပဲနောက်တစ်ခုကအရွယ်အစားတူရပါမယ်အရွယ်အစားတူရမှာပဲဆိုတော့အထူးသဖြင့်အသေးရဲ့အရွယ်အစားပေါ့နော်အဲ့တော့အသေးရဲ့အရွယ်အစားက roughly ဘယ်သူမှမသိနိုင်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကတော့လူခန္ဓာကိုယ်စိုက်ချင်းတူရင်ရမယ်လို့ပဲပြောပြရစီเนาะကျွန်တော်တို့ကတော့ဟိုအမျိုးတော်တဲ့လူတွေကနေကြတဲ့ဟာတော့เนาะကိုစိုက်ပေမဲ့လည်းဒီနိုင်ငံမှာတော့เนาะအလူရှင်သူရဲကောင်းတွေရှိရပဲရခဲ့ဘူးရပါအမျိုးတွေကြီးကနေကြီးပဲအကုန်ရလာတာတော့လည်းဟုတ်ပါเนาะတော့အမျိုးမတုံလဲရပါတယ်เนาะအဲ့တော့ဒီဥစ္စာကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအသေးကမကောင်းတော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်အသေးစားထိုးဖို့စတင်လှုပ်ဆောင်ရမယ်လို့ပဲပြောပြရစီကျန်တဲ့ဟာတွေကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ criteria တွေနဲ့ပတ်သက်လို့เนาะယောဂတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ကကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဆုံးဖြတ်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ criteria တွေထဲမှာဒီ MEL score ဆိုတာသုံးပါတယ်အဲ့ဒီ MEL score က15တဲ့မကျော်ရင်ကျွန်တော်တို့မလဲပေးဘူးဆိုတဲ့အကြောင်းအရာ15တဲ့ကျော်သွားရင်တည်ဆုံးနိုင်တဲ့ရာခိုင်နှုန်းက3လအတွင်းမှာ6ရာခိုင်နှုန်းဖြစ်ပြီးတော့40ကျော်သွားရင်တော့81ရာခိုင်နှုန်းကျော်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအသေးစားထိုးတယ်ဆိုတာလေဒီဟာလုပ်ပြီးအကုန်ပြီးဖုတ်ဘက်ကပြီးသွားတာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့သူဟာတစ်သက်လုံး immunosuppression ဆိုတဲ့เนาะသူ့ရဲ့ဆေးတွေတောက်ရမယ်အမျိုးအနည်းဆုံးတော့တစ်မျိုးတော့အနည်းဆုံးတောက်ရပါမယ်နောက်တော့လေကျွန်တော်တို့အခြားမှာဘာတွေလုပ်နိုင်မလဲဆိုလို့ရှိရင် organ donation ကိုတိုးတက်လာအောင်เนาะကျွန်တော်တို့အခြားအဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ organ donor တွေကိုစုရပါမယ်နောက်တစ်ခုကတော့အသေးအကယ်၍မြန်တာနောက်ပိုင်းနေမှာတော့အသေး cell တွေကို transplant လုပ်လို့ရမလား tissue engineering နေနဲ့အခြားအကောင်တွေပြိဿန်နေရှိရပဲရမလားဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေနဲ့
နောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့အသေးစားမထိုးခင်စัจ जा မှာနော် extra corporeal ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့အပြင်ကနေပြီးတော့လူရဲ့အသေးရဲ့ function ကိုလုပ်တဲ့ mass ဆိုနော်အဲ့လိုဟာမျိုးတွေကိုကျွန်တော်တို့ကထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရှိမှာအသေးအတုနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေကိုနော်လုပ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာမပြောမဖြစ်ကတော့ဒီလိုအသေးစားထိုးမလုပ်ရအောင်ဘာလို့ရမလဲဆိုတဲ့အခါကျကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီနိုင်ငံမှာမလုံဆုံးအရာတစ်ခုပြောပါဆိုလို့ရှိရင်တော့ check up ပဲနော် check up ဘယ်သူမှမလုပ်အသေးအောင်သဝါဘီပိုးရှိတယ်စီပိုးရှိတယ်ဘယ်သူမှမကုနော်အသေးအောင်အရက်ကိုအလွန်ကျွံတောက်တယ်နော်ဘယ်သူမှမတောင်းဆိုတဲ့အခါကျတော့အရက်တောက်တာဟာအပြစ်မဟုတ်ပါဘူးအရက်တောက်လို့အသေးပြက်စီးလာပြီဆိုလို့ရှိရင် तू ကနော် sign တွေ symptom တွေပြပါတယ်အဲ့ကကြလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဥစ္စာတွေကကျွန်တော်တို့ခြီကိုအချိန်မီတာရောက်လာလို့ရှိရင် liver ရဲ့ထူးဆန်းတဲ့အချက်ကတော့ကိုယ်ကိုဒုက္ခပေးနေတဲ့အရက်အစီအသေးအောင်တော့ဘီဘိုးစီဘိုးလိုဟာမျိုးတွေကိုဖယ်လိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက် early diagnosis ရသွားတာနဲ့ treatment ရသွားတာနဲ့ဒီလိုအသေးပျက်စီးမှုကမဖြစ်တော့ပါဘူးเนาะအဲ့ကကြတော့အသေးပျက်စီးလာပြီဆိုရင်လည်းအဲ့ဒီပျက်စီးမှုရဲ့အဆင့်နေအဲ့ဒီဟာတွေတိုးမလာအောင်ကျွန်တော်တို့ကလုပ်ရပါမယ်နောက်တစ်ခုကတော့အသေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အခြား future gene therapy တို့ဘာလို့လိုဟာမျိုးရှိလာမလားနောက်ဒီကကြတော့အဲ့လိုမျိုးအသေးအစားမထိုးဘဲနဲ့ရောဘယ်လောက်ထိရှင်သန်လာနိုင်မလဲဆိုတဲ့ဟာတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကဒီနိုင်ငံမှာစူးစမ်းပြီးတော့လှုပ်ဆောင်ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကတော့အသေးပျက်စီးပြီဆိုရင်ရေဖြင်းနေဆွဲပြီဆိုရင်เนาะကျွန်တော်တို့အသေးစားထိုးခြင်းလုပ်ရပါမယ်အဲ့လိုလုပ်ခဲ့လို့ရှိရင်သူကသူ့ရဲ့အသက်ရှည်မှုကောသူ့ရဲ့ quality of life ကောနှစ်ခုလုံးကတိုးတက်လာမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အသေးပါကြောင့်ပဲ66 B ကြောင့်ပဲ66 C ကြောင့်ပဲ66 C ကြောင့်ပဲ66အဲ့လို6တဲ့လူတွေအကုန်လုံးကအသေးစားထိုးမှုကိုလိုလာမှာဖြစ်ပါတယ်เนาะအဲ့ကကြတော့အဲ့လိုမျိုးလိုလာတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကလူနာတွေကို score တွေတင်ပြီးတော့စောင့်ကြည့်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ future ကိုကျွန်တော်တို့ကဆုံးဖြတ်ပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ team မှာဒေါက်တာအောင်တီယာတို့ဒေါက်တာငုတင်စာတို့ကျွန်တော်ရဲ့ဘယ်လက်ယုံကြလက်ယုံနေပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါ Thank you. Thank you, Dr. Nevin, for your excellent presentation. And you have been very good in your presentation. Now I will request Dr. Hirak Pahari to do his presentation. Thank you. Can you hear me? Yeah. Okay. Yes. Excellent presentation, Dr. Than. Thank you. Have covered all the basics of why and when a person can come for liver transplantation. It's very nice to know, and although I cannot speak in your language, but I will try to go slow so everybody can understand the basics of what I am trying to say. Okay? Okay. I will start my presentation. Yeah, please share your screen. Dr. Pahari, you need to share your screen. Can you see the presentation now? Yes. All right. Doctor, first I will request Dr. Hirak Pahari, please just tell something about yourself and your career graph. And then Okay. your presentation. Right. So, I'm Dr. Hirak Pahari. I am a consultant liver transplant and GI surgeon at Medica Hospital, Kolkata. So, I was initially trained in liver transplant at Medanta Hospital, Gurgaon, under Dr. Soin, who is a very famous transplant surgeon. And then I was also trained under Professor Chaolong Chen at Kaohsiung Chang'an Memorial Hospital, Taiwan.
Both these hospitals are very famous for living donor liver transplant programs, and they have very high volumes of transplant. After that, I went to the US, where I have been working for last 3 4 years at Henry Ford Hospital, and later on at Cleveland Clinic. 1 year back, I came back to India and we established our liver transplant program at Medica Hospital, Kolkata, where we are successfully doing liver transplants right now. Um, my experience, I have an experience of over 150 living donor liver transplantations and over Very 200 deceased donor liver transplantations throughout my last 8 years, and over 100 kidney transplants, 10 pancreatic transplants, more than 15 intestinal and multivisceral transplants as well. And during the course of my career, I have done over 200 hepatobiliary and GI surgeries of varying complexities. So, already explained by Dr. Khan, the functions of the liver in a brief nutshell. It removes the potential toxic byproducts of medications in the body. It stores vitamins, minerals, sugar. It metabolizes the major nutrients from food and produces energy in the body. It makes all the proteins needed by the body, including all the coagulation factors. It helps fight infection in the body by removing bacteria, and it produces bile, very important product of liver that helps in digestion of fat and the vitamins A, D, E, and K. This has also been explained by Dr. Khan, so I don't want to go into too much detail. But you can see at the top that liver, initially a person's liver is healthy, but there are varying stages, and liver can become fatty, and this fatty liver can lead to liver fibrosis and eventually cirrhosis. So these are the stages of liver damage. What are the symptoms of liver cirrhosis? Once again, Dr. Khan has covered this, so I will just briefly outline the main symptoms. Weight loss is a very important symptom. A person may have nausea or vomiting. Person may have lot of bruises on the skin. There might be bleeding from the nose or the gums. They may have pain in the abdomen, in the belly. Some people might experience diarrhea or constipation. They might have loss of appetite. They might have yellowing of the skin, yellowing of the eyes, or yellowing or darkening of the urine. In addition to these basic symptoms, advanced liver disease can have some symptoms like water in your belly, which is called as ascites. Some people may get confused, which we call encephalopathy. Some people may have water in your chest. Some people may have kidney problems, and so on. One of the very serious symptoms of liver disease is bleeding with vomiting or blood coming in your stool, and that can happen in advanced liver disease or liver cirrhosis. And finally, people with liver cirrhosis may also have a high risk of liver cancer, and that is a very important fact to be remembered. So, what is liver transplantation? Coming to the main point of our discussion. Liver transplantation is a surgery where we remove the diseased liver and we replace it with a healthy liver. The first successful liver transplant was performed in 1967, so over 50 years ago, by Dr. Stazel from Pittsburgh, USA. The indications, there are many indications of liver transplantation, and all of the indications cannot be outlined in this presentation. But some of the main indications in adults are alcoholic liver disease,
hepatitis B or hepatitis C, fatty liver disease. Some enzyme deficiencies or autoimmune diseases can cause liver damage. Sometimes some medicines or drugs can also cause liver damage. And for acute liver failure, there are a couple of important indications like any drug overdose. For example, most common drug overdose is paracetamol poisoning, and acute hepatitis A or E, and rarely acute hepatitis B can cause liver failure. A lot of people ask this question: liver transplant, is it possible if there is liver cancer? The answer to that question is yes, it is possible, but it is only possible if the cancer is limited to the liver, it is not invading any major blood vessels, and size of the tumor is within certain limits. This was put forward in a conference in Milan in 1996 and is known as the Milan Criteria. And this criteria has many variations, but in general, these are the three basic criteria that we follow if for a liver cancer. So, live donor liver transplantation. As Dr. Than said, there are two types of liver transplantation. One is a cadaveric donor or a brain dead donor, also known as deceased donor liver transplantation. And the second one is a live donor liver transplantation. If if a liver can be obtained from a brain dead or deceased donor, then it may not be needed for any live person to donate liver in theory. But the truth is that living donor liver transplantation has emerged in recent decades as a critical surgical option for patients with end stage liver disease. And why is that? The reason for that the reason for that is there are not enough brain dead organs available, and patients are often too sick and unable to wait for a cadaveric organ. And in this respect, also some countries, the laws governing transplantation in those countries do not allow cadaveric transplantation to take place. There is also lack of awareness of brain dead organ donation. And so, in some patients, in many patients, especially in Asia, the live donor liver transplantation is more common and is one of the most important transplantation techniques available to us today. What's the donor operation like? So, as you all know, that we have only one liver, and it is not possible to take the entire liver from the donor to transplant into the recipient. So, when we do the transplant, we only take part of the donor liver and transplant it into the recipient, as you can see in the picture. It can be the right lobe, it can be the left lobe. In case of children, we take the left lateral lobe, as Dr. Than has said. So, but whatever it is, we only take a part of the liver and we leave more than enough liver for the donor to survive. And we have seen that in the donor, the piece of liver that we leave behind will grow in size in 3 weeks to almost double of what we leave behind. So that the donor is never short of liver. For the recipient, the person who is sick with cirrhosis, what is the risk without transplant? So, as Dr. Than has explained, without transplant, a patient who has advanced liver cirrhosis, the life expectancy depends on the MELD score. Usually, it is between 6 months to 3 years, depending on how high the MELD score is. So, higher the score, higher is the risk of death without transplant. Even if the patient does not die, they require multiple hospitalization because of fluid in the belly, because of recurrent confusion, possible bleeding, multiple infections. This can easily lower the quality of life and increase the cost of medical care even without transplant. So it's not like that without transplant there is no cost to the patient. There is always cost involved and lot of medical issues always going on. So what is the benefit of liver transplant?
So with transplant, patients' life expectancy can increase a huge amount. So at present, the data suggests that the estimated 5 year survival from liver transplant is around 80 to 85%, which is only 10 to 20% in patients without transplant. There are a few lifelong medications they need after transplant, but apart from that, they can go back to a normal life, including regular work, regular exercise, and their appetite and weight improve. There will always be a few restrictions, but most of the restrictions is for the first 3 months. And after that, usually once those first 3, maximum 6 months get over, usually no further hospitalization is needed, and the quality of life is hugely improved. Very frequent question that I get is, what are the requirements to be a donor, to be a living donor? If somebody wants to donate to their loved dear ones, to their family members, there are few requirements. Especially these requirements vary from country to country, but these are the requirements for our country, India. The age should be 18 to 55 years, because less than 18, person is not an adult to give consent for donation. And more than 55 years, it has been seen that the liver regeneration after donation is reduced. So the optimum age for donation is 18 to 55 years. There should be a blood group match. When I say blood group match, we have to keep in mind that O group is a universal donor, and O blood group can donate to all other blood groups. Whereas for the other blood groups like A, B, and AB, there has to be a blood group match. So, for example, a person who is A blood group can receive a liver from a donor who is either O blood group or A blood group. We do not take into consideration the Rh typing, which is the positive or negative. So whether the donor is O positive or O negative, it does not matter to us. We just look at the blood group in general, which is O, A, B, and AB. The third criteria, and this is very important criteria in India, is that the patient has to be a relative, the donor has to be a relative of the patient. So somebody who is a friend or a colleague cannot donate in India, and not only has the person got to be a relative, but there has to be a documentation proving the relation between the donor and the patient. What are the risks to a living donor? And this is a very, very important question. Anybody who is thinking about being a donor to their relative has to know this answer. There is always a risk for any surgery, and liver resection, taking out part of the liver to donate, is also a big surgery, and but it is very, very safe. The risk of death is very minimal, and the worldwide risk of death is now about 0.5%, which is like very, very rare. However, there is always a 1 to 2% risk of major complications and 5% risk of minor issues, which usually we can take care of without any problem. But this is a very small risk, and for the kind of surgery that we are performing. And usually, donors do not have any complications and can easily go home after 7 to 10 days of hospital stay. In 2 weeks, we expect them to go back to normal diet, normal activity without any restrictions, and they should be able to return to work in 3 to 4 weeks. And they are not on any medications. There is no lasting complication risk, no lasting damage to any of their lifestyles. So they can completely go back to a normal life after 1 month. At Medica, we have a very special relationship with many countries, and patients from abroad are very well taken care of. We have a dedicated international desk, and any patient coming from any other countries like Bangladesh or Myanmar, they are all supplied with a coordinator
and a translator. They can facilitate all of the investigations, documentation. We try to do rapid workup and rapid transplantation for these patients to avoid unnecessary costs. And the packages are very affordable. There is a 24-hour available help desk and a dedicated international desk, as I mentioned. We always have attention to detail and infection control protocols. We have ultra modern operating rooms. Um, we have an isolated liver transplant post-op ICU and care unit, very trained operating team, anesthesia team, hepatologist, and the ICU team is also very well experienced. There is affordable, easy accommodation next to the hospital. And finally, this is our team after a successful transplant. Patient, as you can see in the middle, is doing very well. This is on the right side is our anesthesia team. In the middle is the surgical team and the hepatology team, and the left side is the ICU team. Thank you very much. Thank you, Dr. Pahari, for your excellent presentation. And now we will go to question answer session. So, Dr. Nevinten, there are two questions. You can read it. Okay အသေးစားတို့ရင်ကုန်ကြစိတ်ကတော့တနေရာနဲ့တနေရာမတူဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒေါက်တာဘဟာရီကိုလည်းဒီမေးခွန်းကိုမေးရမှာပါ We'll ask you about the transplant costs in your country for Myanmar people and then ကျွန်တော်ရဲ့အမြဲတမ်းပြောနေကြစကားကတော့900နဲ့1000ကြားကုန်ပါမယ်လို့ပဲကျွန်တော်တော့အကြမ်းမြင်ပြောလိုက်ပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့900တဲ့လည်းပိုတတ်တယ်1000တဲ့လည်းအောက်ကိုရောက်တတ်တယ်အဲ့တော့950လောက်နဲ့ပြီးသွားတယ်ဆိုပေမဲ့ကျွန်တော်အမြင်ပြောရရင်တော့900နဲ့1000ဆိုတာ fair ဖြစ်တယ်လေဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင်အကယ်၍မြန်တာ complication မဝင်ဘူးဆိုရင်တော့သူက900လောက်နဲ့အဲ့နာပတ်ချလဲလောက်နဲ့ပြီးသွားပေမဲ့ complication တွေ hospital stay တွေကြာရင်1000ဘက်ကိုရောက်သွားမှာဖြစ်တယ်900နဲ့1000 lag ပေါ့နော်3500 1000ကြားထဲမှာရှိတယ်လို့ပဲပြောပြရစီနောက်မေးခွန်းကပါပါလဲဆရာ What's the next question? Dabari, can you answer the cost of the transplant for Myanmar people in your facility? Yeah. So as I said already in my presentation, that cost is very, very affordable and in par with all major hospitals in the country. It's actually less than all the major hospitals in the country. Mr. Jain? Yeah, I can answer that. The cost will be around $28,000 to $30,000 because Calcutta going by flight is easy and Kolkata is one of the most economical city in India. So the cost will be much more cheaper than Delhi, Chennai, any another city. And that cost we can't give the blanket cost. It depends on lot of things, but that we can guarantee it will be the most economical in anywhere in the world. That is the guarantee. Yeah, it's a little difficult for me to answer the question in dollars because we are always dealing in Indian currency. That's why Mr. Jain knows our costs, and I can assure you that this is the closest destination from Myanmar and one of the most economical places. Healthcare is also very affordable, and I can assure you that the cost will be more reasonable than any other city in the country. Okay, this is one next question. Dr. Nevinten, what?သူကတော့ခုနမေးထားတဲ့မေးခွန်းထဲမှာတော့သူကဘာလဲဆိုတော့ဘယ်လောက်ထိသူစိတ်ကူးတာမှုခံရလဲဆိုတော့တယောက်နဲ့တယောက်တော့မတူပါဘူးဒိုနာကတော့များသောအားဖြင့်တပတ်နေစေးရင်ဟွာဆင်းရပါတယ်များသောအားဖြင့်စင်တာတွေမှာလေအလွန်ဆုံးတပတ်ပါပဲလူဘောဝေဒနာတရားကြတော့တယ်လေသူကသူ့ရဲ့ပေါ်မှာမူတည် complication ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့နှစ်ပတ်နော်10ရက်အဲ့လောက်ကိုသူကဆေးရုံမှာနေမယ်ကျန်တဲ့အားတွေကလည်းဆေးရုံနီးနားမှာတော့ကျွန်တော်တင်တယ်တလားလောက်တော့သူစောင့်ကြည့်တင်တယ်ပေါ့ဥပမာနိုင်ငံခြားသွားနေမှာဆိုရင်နိုင်ငံခြားမှာအဲ့လိုလုပ်ရမယ်ပေါ့အဲ့တော့ဒုတိယမေခွန်းအနေနဲ့အသေးစားတို့လုပ်လိုက်တဲ့လူကတာမန်လူတွေပဲနေတိုင်းသွားနာနိုင်လားဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ
သူသာဘိုက်လန်မပြရင်မသိနိုင်ဘူးလို့ပဲပြောရမှာနော်ဘိုက်ကိုလန်ပြလိုက်လို့ရှိရင်ဒီဘိုက်မှာခွဲထားတဲ့အရာအကြီးရှိနေတဲ့အခါကျတော့ဒီပဲစားထိုးထားတယ်ဆိုတာသိတာနိုင်တယ်ဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့ရိုးရိုးလူတယောက်နဲ့ရိုးရိုးအသေးစားထိုးထားတဲ့လူတယောက်နဲ့ဘာမှကွဲပြားခြားနားချက်မရှိပါဘူးအဲ့လိုပဲပြောပြရစီ Okay, Dr. Pahari, I have one question to both of you. First, because you both see a lot of patients for liver transplant, how many patients those come to you as Dr. Pahari and Dr. Neventon? How many percentage are alcoholic? Okay. For me, let's say in the last 1 year, I have seen at least more than 100 patients. And as you know, this is the Indian population. And I would say around 60 to 65% of them have been because of alcoholic liver disease. So it's very common. It's very common in India. And no. So it is very pathetic in India. Myanmar must be more worse than India because here people drink more. Yeah. So one of the most important things to know for alcoholic liver disease is that patients can become better after transplantation, but it is equally important to take care that they don't go back to alcohol after transplantation once they get better, because the transplanted liver cannot tolerate alcohol at all. So oftentimes we will make sure that the patient is off alcohol for minimum 3 to 6 months before we proceed with transplant, so that we can at least ensure from our side that the patient will not go back to alcohol after transplant, and the family and the patient are all counseled, and special psychiatric evaluation is very important in these cases. So that is very important. It's called recidivism when patients go back to alcohol, and those transplanted livers don't do well when patients do go back to alcohol after transplantation. Dr. Neventon, please explain your experience with alcohol, because it is one of the major cause for that. ကျွန်တော်တို့ရည်စရာပြောရရင်2004တုန်းကအသေးစားထိုးထားတာလည်းရက်သမားပဲ2009ကလည်းသင်္ဘောသားအရက်သမားပဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီတော့ဒီအရက်သမားတွေကိုဘာလို့လုပ်ပေးရလဲလို့မေးရင်ကျွန်တော်တို့ကသူတို့ကိုပြောရမယ်ဆိုရင်တော့အစမ်းသက်ခံလိုမျိုးဖြစ်နေတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့မှာ experience တစ်ခါမှမရှိသေးဘူး Professor ဦးနော်မန်လာရဲ့ခေါင်းဆောင်မှုနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီဟာကိုလုပ်တယ်တတိရှိပဲလုပ်တဲ့အခါကျတော့အကုန်လုံးအရက်သမားတွေပဲအခုနောက်ပိုင်းကတော့အရက်သမားတွေကြီးပဲတော့မဟုတ်တော့ဘူးဒါပေမဲ့ပြောသလိုပဲအရက်တောက်တဲ့ယာဂိုင်တော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ပိုပြီးများလာတဲ့အခါကျတော့အရက်သမားတွေတော့ပိုတွေ့လာတယ်ဒါပေမဲ့ဘီတွေစီတွေကလည်းအရန်များလာဘီတွေစီတွေနဲ့လွတ်တဲ့လူနာကမနေတော့အဲ့တော့ BC ကလည်းကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာတော့တော်တော်ဆိုးတဲ့အခြေအနေမှာရှိတယ်လို့ပဲပြောပြရစီနော် Yeah, Dr. Next question is that why is liver transplant, why it is at least 3 times costly than kidney transplant? I have this question for both of you, because mostly patients when they come to us, they say kidney transplant is the price is 10,000, it is 30,000. Why? I'll take the question. So few things to say. One is people have one liver and people have 2 kidneys. So even when the kidneys are damaged, there is the option of dialysis. So patients who have kidney failure can stay on dialysis for a long period of time, 1 year, 2 years, 3 years, 4 years or more. And so kidney transplant is usually never an urgent procedure. But when patients have a liver failure, then patients usually become very sick because there is no option of dialysis which can do the same function of the kidney. So there is no machine which can do the function of the liver. So patients really become sick and they have multiple hospitalizations. Cost is always there for all this. And so the surgery required is more imminent than kidney transplant. That's the first thing. Second is liver is an organ which is attached to the major blood vessels, which has the maximum functions of the human body, as I have told previously.
So if a liver is damaged, the risk of bleeding is so high. Liver is when the liver is damaged, the proteins of the body are not being produced. There may be fluid in the belly, there may be fluid in the chest. So the multidisciplinary approach is required. The surgery is far more critical because once you have to take out the liver in order to put the new liver in, whereas in a kidney transplant you do not have to take out the old kidneys. You can put the kidney, in fact not even in the belly, it is between the skin and muscles and the belly. There is a retroperitoneal space where the kidney can be implanted even without entering the belly. So it is a much lesser surgery compared to liver, whereas liver you have to take the old liver out from its all its four connections, which are two major veins, one important artery, as well as the bile duct, and all four connections have to be made. And the part critical part, when the liver is taken out of the body and the new liver is not yet in, the patients are in a very critical phase. And so a lot of equipments, a lot of monitoring, a lot of anesthesia equipments, a lot of surgical equipments, a very severe post-operative controlled environment is required with very strict infection protocol. The amount of immunosuppression is not very different from kidney. However, all these monitoring and the difficult surgical techniques and the critical phases requiring a lot of more personnel. Also, the donor surgery is also slightly bigger than the donor surgery in kidney. So over in all, because the liver is a much more important organ and the surgical process is much bigger and much more risky, a lot of more monitoring and equipment is required for liver transplantation. And that is why the cost of transplantation is more. Okay, Dr. Navinthan, what you want to add? ကျွန်တော်တို့ဒီအသေးအစားတိုးနဲ့ကြောက်ကအစားတိုးကဒီဟာကကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကရှင်ဖို့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်သူ့ရဲ့အသုံးဟိုဟာနဲ့လိုတယ်သူဟာပေါ့ cost ကလည်းဒီလိုပဲရှင်လို့မရဘူးခုနပြောခဲ့သလိုပဲကျွန်တော်တို့ရှိမှရှိတဲ့အသေးကိုနှစ်ချမ်းချမ်းနဲ့တောင်တူးတဲ့ဆက်ကနော် QSA လို့ခေါ်တယ်အဲ့လို QSA လို့ဆိုတဲ့ machine တစ်ခုကတော့မှဒေါ်လာသိန်းချီတယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့အဲ့လိုဟာမျိုးတစ်ခုလိုတဲ့ဟာမှာကြောက်ကတ်မှာကျတော့ဒါမျိုးတွေကမလိုဘူးဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကဟိုကြောက်ကတ်ဆရာဝန်အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကဘာမှပြဿနာလည်းမရှိဘူးthey are our colleagues ဒါပေမဲ့လည်းကျွန်တော်ပြောသလိုပဲဒီဟာကကျွန်တော်တို့ရှိမှလိုနေတဲ့ instrument တွေပစ္စည်းတွေကသူတို့ရှိမှမလိုဘူးအခုနောက်ပိုင်းဆိုရင်သူတို့ကကြောက်ကတ်ကို laparoscopic ကိုထုတ်နေနေပြီကျွန်တော်တို့ရှိမှ laparoscopic နဲ့ထုတ်နိုင်တဲ့ center တွေကနည်းနည်းလေးပဲရှိသေးတယ်ကမ္ဘာလုံးတောင်မှ laparoscopic နဲ့ donor လုပ်တဲ့အားတွေကလည်းနည်းနည်းလေးပဲရှိသေးတယ်အကယ်၍ laparoscopic နဲ့လုပ်ခဲ့တယ်ဆိုရင်တောင်မှကျွန်တော်ထင်တယ်လေကုန်ကြစရိတ်က time taken တာတော့အချိန်ကြာတဲ့ဟာကအရန်ကိုကွာနေတယ်အဲ့ကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟာက fair price လို့ပဲပြောပြရစီဒီဟာ3ဆတစ်စားလောက်ကွာနေတယ်ဆိုတာလေမှန်တော့တချို့နေရာတွေမှာဆိုဒီတက်တောင်ပိုကွာပါသေးတယ်နော် Okay, Dr. Navinthan, more questions. I forgot to say that after the kidney transplant, the patients usually stay for 3 or 4 days in the hospital, whereas after liver transplant, patient has to stay in the hospital for 2 to 3 weeks because the post-operative recovery period is also long depending upon the surgery. So that is another reason why the cost is much higher. Okay. Okay, Dr. Navinthan, this one question, cirrhosis. What is Okay. သူက cirrhosis ဖြစ်ပြီဆိုရင် level ဆိုတော့အခါကျတော့ cirrhosis ကတော့ level ရဲ့ကျွန်တော်တို့အခုနောက်ပိုင်းကကျတော့ဟိုပေါ့ MRI နဲ့တိုင်းလို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာကတော့fibroscan နဲ့ကျွန်တော်တို့တိုင်းတယ်ပေါ့နော် fibroscan မှာ F4 ထွက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့သူ့ရဲ့ liver stiffness တွေကစိုးနေပြီဒါပေမဲ့လည်းအကယ်၍ကျွန်တော်တို့က liver ကို cirrhosis တခုတည်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်တော့မှမဆုံးဖြတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းဆုံးဖြတ်လို့ရှိရင် scoring system တွေအများကြီးထည့်မယ်နော်အဲ့ဒါတော့ child putago ဆိုတဲ့နော်အဲ child score ဆိုတဲ့ဟာရှိမယ်ကျွန်တော်တို့ CT assessment MRI assessment နဲ့ခုနပြောတဲ့ male score ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီကမ္ဘာလုံးလက်ခံထားတဲ့ score တွေနဲ့ကြည့်ပြီးတော့မှပြောလို့ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက် cirrhosis လို့
ultrasound တို့ CT တို့ကပြောလိုက်တယ်မကြောက်ပါနဲ့အဲ့လိုပြောလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရှိရင်လာရမှာပါเนาะကျွန်တော်တို့ ਨੇ အတူတူလုံးဖို့အကင်ဖက်တွေဖြစ်တဲ့သမားတော်တွေ hepatologist တွေကြီးကိုတွားရမှာပါအဲ့လိုတွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အတူတူပေါင်းပြီးတော့ဒီလူတယောက်ရဲ့ DNA ကဒီသူ့ဟာသူ function လုပ်နိုင်သေးတယ်နောက်ဘလောက်လောက်တွင်းမှာဆိုလုံးဝမလုံးနိုင်တော့ဘူးလဲဆိုတော့သုံးဖြတ်ပြီးတော့အဲ့ကြတော့မှပဲအစားထိုးရမှာပါနော် Okay, my next question to both of you, Dr. Pahari, first to you. Suppose but there is a one patient who has a liver problem and done the liver transplant. So how much is the genetics is to liver disease? Suppose your parents is having liver disease, then you are I'm also going to have, or how much percentage? First your experience and then Dr. Nevin experience. It's very rare in the adult population that there is a genetic disease. In fact, only few diseases are there which can cause genetic predisposition. For example, there is Wilson's disease and there is alpha-1 antitrypsin deficiency, and very rarely primary sclerosing cholangitis can be hereditary. But these are very, very rare. And out of maybe 100 patients, maybe 1 or 2 patients will have some genetic component. But all the regular causes like fatty liver disease, alcoholic liver disease, and hepatitis B and hepatitis C, these are non-genetic in nature. So it is very rare for adults. So Dr. Pahari ပြောသလိုပါပဲဒီဟာက genetic နဲ့ဆိုင်တဲ့ယောဂတစ်ခုမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့အသေးရလေမရှိဘူးလို့မပြောဘူးခုနပြောသလိုပဲကလေးတွေမှာဖြစ်တတ်တဲ့ခုနပြောလိုက်တဲ့ Wilson disease တို့ဘာလို့လိုမျိုးကလေးတွေမှာဖြစ်တတ်တဲ့ disease တွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့ mostly ကတော့သူ့ဟာသူဖြစ်တာကပိုများတယ်ဥပမာပြင်အရဲကြောင့်အစီကြောင့်เนาะအသေးအောင်တော့ vivo စီဖို့ကြောင့်အဲ့တော့ကျန်တဲ့ဟာတွေလိုမျိုးဟိုကိုလုံတို့breast တို့เนาะအဲ့လိုမျိုးဟာမျိုးတို့လိုမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဟာကဒီဟာကတတ်စီလို့ပဲသိထားရင်ရပါပြီเนาะ genetic ကိုသိပြီးတော့ဦးစားမပေးခြင်းပေါ့เนาะ Okay, Dr. Pahari. Yes, Dr. Pahari. Although alcoholic liver disease, is very, very common in India as well as in Myanmar, but nowadays fatty liver disease is becoming a very, very common cause of liver cirrhosis. And fatty liver can lead to liver fibrosis and liver cirrhosis. And in fact, in the Western population, in countries like USA and Europe, fatty liver disease is more common than alcoholic liver disease in causing cirrhosis. So it is something that we have to take care of. And people who are overweight, so have insulin resistance, hypertension, and fatty liver. This is a very bad triad of things that people have. And people who are diabetic and hypertensive, they have to really take care to prevent fatty liver disease. And that is very important in today's generation. I agree. Yeah, doctor, my question was the same. Like every day now, because in fatty liver, I got the phone call. I got fatty liver, but I don't have any symptoms. So how the patient can avoid and which are the tests they should do regularly, so they will come to know the fatty liver. So first Dr. Pahari and then Dr. Nevin, because that is very, very important question. Because mostly middle class people or upper middle class people, they are healthy, but they have fatty liver. So how to avoid that? And if you have, then what they need to do and how frequently they have to do the checkup if they have a fatty liver or they don't. Usually fatty liver, when people don't have any symptoms, is diagnosed incidentally. So they came in for something else, or they came in for a regular health checkup, and because of ultrasound or doing some liver function test, blood test, it was found that they have fatty liver. So these patients usually few things that they can do is they have to improve their diet. So there will be some dietary modification that is required. They should visit a good hepatologist and a good nutritionist or dietitian who will provide them a proper diet for liver. And then regular exercise is very important. At least about 30 minutes per day, that's a minimum, every morning or every evening. Some people like practicing yoga, that's also fine.
Then apart from diet, exercise, some people who are overweight need to have some weight loss. So weight loss is also very important. Reducing about 5 or 10 kgs of body weight can really reduce the fat in the liver. If they are having any alcohol, the alcohol has to stop, because alcoholic liver disease can mimic fatty liver disease. It looks exactly the same, but the alcohol needs to stop. And finally, if the fatty liver disease is severe and these methods have failed, there are some medications that can be taken, and these medications can help reduce fatty liver disease. I think if it is not severe, it is still grade 1 or grade 2 fatty liver disease, 3 monthly checkup would be appropriate. But if it is severe, then I think monthly checkup needs to be done until it has become come down to a less severe grade. Yeah, Dr. Dr. Neville. ကျွန်တော်တော့အများနဲ့ကျွန်တော်လူနာတွေကိုကျွန်တော်ကတော့ပုံစံပြပြီးလုပ်တာပေါ့နော်ကျွန်တော်လည်းအရင်တော့ပေါင်180ကျော်တယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့အခုကျွန်တော်ပေါင်ကိုဘယ်လိုချလိုက်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်အများနဲ့ပြောတဲ့စကားကတော့အဓိကစကားကတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဟိုပါပေါ့အစားအသောက်ကမစားလို့မရဘူးနော်ဘိုက်ကလှည့်စားလို့ပဲရမယ်အဲ့တော့သူ့ကိုအစားအသောက်မကြွေးပဲနဲ့ချခိုင်းတဲ့ weight program တွေရှိရင်ကျွန်တော်လက်မခံနိုင်ကျွန်တော်ရဲ့အပြောတဲ့ထဲမှာတခွန်းပဲရှိတယ်ဒီထဲတော့တပေါင်မှတက်မလာစေနဲ့တော့အဲ့လိုတက်မလာတဲ့အခါကျလို့ရှိရင် तू ကဘယ်လိုဖြစ်သွားမလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ weight ခင်းပြီးတော့စားနိုင်တဲ့ဟာကိုသူတို့အကျင့်ကြသွားမယ်ကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့စားနိုင်တဲ့ဟာတွေဆိုတာဗာလဲဆိုဟင်းရည်ဆိုကြိုက်သလားအပုတ်တွေနော်ပြီးတဲ့အခါကျတော့အသားတွေကျုပ်အကာတွေအဲ့လိုမျိုးတွေစားရမယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့လေ့ကျင့်ခန်းပုံမှန်မလှုပ်ရှားနိုင်တဲ့လူတွေဆိုရင်အဲ့ရပေါ်မှာနေရင်းနဲ့လှုပ်လို့ရတဲ့လေ့ကျင့်ခန်းတွေအများကြီးပဲအခြားလူတွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းတကယ်တမ်းသူတို့နည်းနည်းချင်းလှုပ်သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ weight ကနေထပ်ပြီးတော့မတက်အောင်သူတို့6လလောက်ဆက်တိုက်ထိန်းနိုင်တယ်ဆိုရင်ကျလာဖို့များတယ်တကယ်တမ်းရှောင်းမှာတော့ carbohydrate တွေပဲသမင်းပြောင်းမှုအာလူကြုံကောင်းချင်းချွေအရက်ဘီယာဝိုင်ပေါ့အဲ့ဒီ6မျိုးကတော့လူတိုင်း short တယ်ခုန check up အနေနဲ့ပြောရရင်3လတစ်ခါလောက်ကတော့ fair ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လည်းဒီတဲ့ပိုဆိုးတဲ့လူတွေတွေ့လို့ရှိရင်တော့ပိုဆိုးတဲ့လူတွေဆိုတာ fibroscan score မှာလည်းဟာပေါ့ steatosis score မှာလည်းစိုးနေမယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့အသေး6တဲ့ဟာမှာလည်းစိုးနေမယ် lipid တွေမှာလည်းများနေမယ်ဆိုတဲ့လူတွေကကျတော့ရိုးရိုးတန်းတန်းလည်းမရဘူးစေးနေရောအခြားဆရာဝန်တွေရောပါပြီးတော့ခုနပြောသလိုပေါ့နော်ဓာတ်ရိုက်ပြီးမဲ့ဆရာဝန်တွေရောပါတယ်အကုန်လုံးပူးပေါင်းမှုလို့လာတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုလူတွေကိုစတွေ့မလဲဆိုတဲ့ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ပဲကျွန်တော်တို့ကအဲ့တွေ့တဲ့လူတွေကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ advice တွေကမျိုးစုံပြောင်းလဲသွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်အဓိက check up လုပ်ဖို့နဲ့ဆရာဝန်တွေတွေ့ဖို့အရေးကြီးပါတယ်လို့ပဲပြောပြရစီနော် Okay, thank you, Doctor, both of you for taking out today your time. We have an excellent program. We spent 1 hour and people benefited. And yes, Doctor. Thank you. One thing I would like to say is that in Calcutta, in fact, in the outskirts of Calcutta, there is a Myanmar settlement. There's a Myanmar temple. So you guys don't have to come for transplant, but you can always visit Calcutta. And if you need any help, you can always let us know, and we'll be able to help. But if you have a liver disease, don't hesitate to ask for help. Talk to your doctor, and in case you need a transplant, we are always available. Okay, thank you. Thank you very much. Thank you. Very happy and healthy here. Happy New Year. Either in Calcutta or in Myanmar. Thank you, Doctor. Myanmar, please come. Dr. Pahari. Yeah, welcome. Okay, thank you. Have a good day. Okay. Have a good day. Thank you, our viewer. Please share this video with your friends and family. It is available on Facebook, YouTube, and Twitter. Thank you. Okay, I will share it. Yeah.